Euh, Mercredi 24 janvier 2018. Je suis à Couvaillon, 50 minutes en TVR de Avignon, dont j'ai appris la localisation aujourd'hui. Je voyais ça beaucoup plus en haut à gauche et pas en bas à droite. Ouais, du coup, petite D quoi. Je fumais du coup à la fenêtre là, de l'hôtel. Et j'ai remarqué que parfois j'avais des fausses toux. Du coup, c'est comme si genre il arrive à l'estomac, il monte. Du coup, ton cerveau, elle envoie une info, bam, et l'info elle revient à ta bouche. Donc prépare-toi, tu vas tousser parce que la fumée monte là. Et en fait, hop, événement scientifique, la conscience de ton estomac, elle est plus rapide en termes de vitesse que un neurone qui va jusqu'à ton cerveau et qui revient après au muscle. Et elle arrive à bloquer la fumée. Et du coup, en fait, ta toux elle part physiquement comme ça, mais sans le, tu vois, le bruit quoi. Et hop, ça sort. Et du coup, ça sort en fait, c'est vraiment des fumées, tu vois, genre ça part tout droit et après ça fait des arcs de cercle. Ouais, c'est trop beau. Je ferai le paint. Et t'en as genre une, deux, trois, quatre, c'est genre en épi quoi. Et t'en as des noirs et des rouges. Elles sont toutes entourées d'une espèce de. Il y a une couche de blanc comme ça. C'est beau, ça fait, on dirait un truc asiatique quoi. Et ouais, je vous ferai un truc. Et des noirs et des rouges, et en fait les noirs elles sont ok, font pas de mal. Et les rouges elles font un petit peu mal quoi. Et ça fait un petit peu mal quoi. Voilà.